Akuluakulu, pachichewatu pali mawu aja amene amanena zona kuti ngalawa ikayamba kumira pakati pa nyanja, aliyense amadumpha mmenemo ndikupeza midzi yoti athe kupulumutsa moyo wake. Ndi imene nthawi zambiri zimakhala zikuchitika. Inutu ndine titha kusimikiza kuti chipani cha Malawi Congress Party padakale pano pa chititu kunja kwa boma kapena kuti kumanda, kutengera ndi mmene amayankhulira mbuyomu akuluakulu kumeneko, mongatu a Richard Chimwendo Banda, mlembi wamkulu kumeneko. Paja ankazanena anzawo, makamaka a Democratic Progressive Party, kuti ali kumanda mu nthawi imeneyo. Nawo posatira zimenezi, zikuoneka kuti kumanda kumeneko kumene aliko ndikuti anthu amba kudumpha moto ngalawa imeneyi ya chipani cha Malawi Congress Party. Akuluakulutu amaudindo kumeneko, aliyense angopezeka zoti akalingalira nkhani yokhuzana ndi kudzuwa, angopeza zoti wazitaya kumeneko. Enanso nkumafunsa kuti imeneyo ndi ititi, chachitikaso chenicheni ndi chani ku chipani cha Malawi Congress Party? Ayende makosana, nkhani yake ndonena kuti ena mwa akuluakulu kumeneko angotulatu pasi maudindo. Tikatsata bwinobwino mbuyomu, ta kunena zoti there go regional chairperson wa chipani cha MCP kuchokera ku Eastern Region, imeneyotu ndi George Chimangwana, anabweratu poyera kuzafotokoza kunena zona kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party sakuonakonso gulu lina lilonse. Malo mwake ndetu wazitaya, atulatu pansi udindo kumeneko, udindo umenewo umene ali nawo kuchokeratu ku Eastern Region ngati regional chairman. Kuchoka pamenepo, iye paja amayimira ngati phungu wa chipani cha Malawi Congress Party ku Balaka Mulunguzi constituency pachisankho chimene chobwera pa 30 June. Ndi mkulu ameneyo Jones akunena zoti wapanganso pull out pa mpikisano umenewo, sakapikisana nawo pa chisankho chimenecho. Kuphatikiza pamenepo, ndetu watulukanso mu chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nawo pomwe noti kuti pangotha tsiku, taonanso kuti mkulu wina amene anali ndi udindonso ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, mkulu ameneyo ndekuti amachokeratu ku chigawo cha kumpotoko. Iyeyi ndithu anali ndi udindonso waukulu kwambiri. Titha kusimikiza kuti anali mu NEC ya chipani chimene cha Malawi Congress Party, chifukwa anali ngati second deputy secretary general ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Paja timadziwa kuti secretary general kapena kuti ulembi wamkulu kumeneko ndi a Richard Chimwendo Banda. Ndi mkulu ameneyi anali ngati wachiwiri kwa wachiwiri wa a Richard Chimwendo Banda. Mkulutu ameneyi ndi Uchizi Mkandawire. Ambiri timutsata bwino chifukwa chonena kuti mbuyomo anakhalaponso ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchokeratu ku Karonga South constituency. Zokhazonso ayi, ndekuti muulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party alitu nduna ya zachinyamata komanso masewero mu chipani cha Malawi Congress Party. Kumeneno ku chipani ndi kumeneko kumene ali second deputy secretary general ku chipani chimenechi. Enayenso walemba chikalata chake chimene akufotokoza kunena zona kuti with immediate effect, ndekuti watula pasi udindo umenewo ngati no second deputy SG, komanso ndekuti no watulukako chipani chimene cha Malawi Congress Party. Akuti sakuonakonso tsogolo, ndekuti no wangoganiza zoti atuluketo ku chipani chimenechi. Ndefunso nkumati, chikuchitika chenicheni ndi chani kuti no ma guy ngati amenewa, adindo ngati amenewa, oti mbuyomo nthawi imene MCP inaliro ikuyendesa dziko amaoneka kuti no anali active kwambiri kutamanda mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo Lazarus Chakwera, komanso kutumikira chipani chimenechi mwa mtima wonse, chachitika chenicheni ndi chani? Ayi ndithu, tumakosana, monga timadziwa kale kuti chipani chikatuluka mboma, ngalawa ikakhala zoti yamira, aliyense amangodumphamo menemo kuonatu kuti mwina azipulumutsa. Imene nkhani zake zimayendera, makamaka ndi andale awa, nthawi zambiri amakonda kuchita zinthu ngati zimenezo. Of course, imene tafotokozera kale kuti chikalata chimenecho wachilemba kupangatu address kwa a Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, makamaka zofotokoza zonena kuti iyeyo ndekuti watuluka ku chipani chimenechi komanso watula pansi pa udindo umenewo. Ndipo potengera ndi zina mwa zimene walemba mukalata mmenemo, akufotokoza kunena zona kuti iyeyitu monga Uchizi Mkandawire atakhala pansi kuunguzaunguza bwinobwino, anaona zona kuti potengera ndi zitopotopo zimene zikuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party komanso kuzaonekeranso golo la chipani cha Malawi Congress Party, iyeyitu waona zona kuti angotula pansi udindo. Nkutheka kuti iyeyo mmene watula pansi udindo mmene wazitaya kumeneko, akuti mwina ena ake atha kupezera zoti atengedwa ndi kukhala pa udindo umenewo. Komanso tu anapitiriza ndi kuthokoza a Richard Chimwendo Banda monga mlembi mkulu wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, kutengeranso kuti a Chimwendo Banda, mkulu ameneyi Uchizi Mkandawire, ndikuti no anali wachiwiri kwa wachiwiri kwa amenewa a Chimwendo Banda ngati secretary general. Ndi akuti akuthokoza kwambiri a Chimwendo Bandawo komanso usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, usogoleri wonse, ndikuti no achina Lazarus Chakwera ndi timu yawo kumeneko. Akuti no akuwathokoza makamaka poti anamudalira kumpasa mwayi oti atumikire chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuphatikiza panepo udindo umene anampasa ngati second SG ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndi akunena zona kuti nkutheka apezeka munthu wina wake otino apitirize masomphenya a chipani cha Malawi Congress Party. Ndi zimene wayankhula mkulu amene, makamaka pamene akuti watula pansi komanso panga withdraw ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Funso nkumati, mmene zateremo ndikuti akulowera kuti, kapena akulowera ku chipani china chake? Ayi ndithu, potengera ndi mkulu ameneyo Uchizi Mkandawire, akunena zona kuti mmene wateromo Zateromo ndi kuti nkhani za ndale wazitaya, sakupanganso za ndale zina zonse, akuti wapanga withdraw from active politics. Ndi zimene akufotokoza mkulu amene kuti za ndalezi ndithu wazisiya kaye, azipanga concentrate zinthu zina zimene akuona zonena kuti zitha kumuthandiza pamoyo wake, imene nkhani zake zikuyendera. Of course, potengera ndi a Richard Chimwendo Banda, akufotokoza zoti kalata amenewo sinafike, ndi sangathepo mulomo chifukwa choti kalatayo sanalandire. Akhala zoti alandira pamene angathe kuthirapo mulomo, makamaka pa stand ya chipani chimene cha Malawi Congress Party, mmene mkulu amene watula pansi udindo umenewo. Ayi ndithu, makosana, paja ndi mmene zimakhalira, makamaka andalewa mmene amachitira ndi mmenemo. Akaona zoti chipani chatuluka mboma, kumeneko tonse watha, kulibenso cha nzeru china chonse chimene angathe kupindula kumeneko, zotsatira zake ndi zimenezi, amapeza zoti amba akupeza tizifukwa tosadziwika bwinobwino kuchitayatu chipani. Ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Andale otewa nthawi zambiri timadziwa kuti zolinga zawo sikumakhala kufuna kutumikira Amalawi, zolinga zawo kumakhala kutumikira mimba zawo. Ndi mmene zimakhala zikuyendera. Titha kuonanso kuti pamene kunabwera multiparty, andale osiyanasiyana akhalatu akusintha zipani, makamaka chipani chingoti chatuluka mboma, amapeza zoti awonso ndikuti amasuntha chipani. Chipani chomwe analicho amapereka zifukwa zosadziwika bwinobwino, kenako umazangomva zoti ndazitaya kapena ndikuti no, sindilinso active ku nkhani ya ndale. After kanthawi, akazitolera bwinobwino, muona zoti abweranso pa ground kuyambatu kuchemerera chipani chomwe chikulamula boma nthawi imeneyo. Kenako mwazangomva zoti awalandira ku chipani kumeneko, imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Taona posachedwa kuti mamemba ena amene anali ku chipani cha Malawi Congress Party anapezeka zonena kuti after MCP yatuluka mboma, anayamba kupereka zifukwa zosadziwika bwinobwino, kenako akuti apanga withdraw. Posachedwa tinaona ndithu kuti akupita ku chipani cha Democratic Progressive Party, analandidwa kumeneko, panopa akutumikira kumeneko. Nkhani zake ndi zomwezi, kuti amakhala akufuna kupanga serve mimba zawo osati kutumikira Amalawi. Ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Paja ena ndaja anapita ku Sabatani holiday after ndikuti MCP itangotuluka mboma, anapezeka zoti nawonso sakuoneka pa ground. Kuwafunsa zifukwa zake, akuti ayi ndithu, ndapita ku Sabatani holiday. Kenako tinaona zoti ambato kulemba pa tsamba la mchezo la Facebook, kuyambato kugaza chipani cha Malawi Congress Party. Chonsecho iwo ndikuti no, mbuyomo pamene chipani cha Democratic Progressive Party chinali ku opposition, nthawi imeneyo ndikuti no, MCP ili mboma, akudyerera, analito busy kuyankhulato mosefukira kwambiri, nyoza Peter Mutharika ndi gulu lake kumeneko. Pafunsa a Ken Msonda moti ndi chani, akuti ayi ndithu, DPP inatha, sizabweranso mboma, pano pa ife tili pa mthunzi, tikudyerera mpaka 2030, tizakhala tikudyerera. Ndi mmene ankayankhulira nthawi imeneja. Pano ng'ombe zitangoyang'ana ku dashboard, ndi muja tinazaona zoti a Ken Msonda omwewo ndaja anabweranso kumalemba pa tsamba la mchezo la Facebook, kuyambato kunyoza chipani chimene cha Malawi Congress Party, kwinako ndekuti akutamanda chipani cha Democratic Progressive Party, makamaka akuluakulu kumeneko, mpaka kuzafika ponena kuti amachita kupemphatu udindo kumeneko. Komano zikuoneka kuti mwayi woti abwererenso kumeneko zinavuta, potengera kuti munthawi imeneyo ali ku MCP ku akudyerera, ndekuti ankayankhula mosefukira kwambiri, kuyankhulato mokhadzula, kuiwala kuti kuli mawa, tebulo imatha kutembenuka. Ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Ayi, nthawi ya nsauso ngati imene ndi kumenero ene chipani amaziwika. Nthawi imeneyo kumenerotu amakhalapo nthawi zonse, kaya ukhale dzuwa kaya kugwe mvula, amenewo mamemba okhazikikawo eni ake achipani amaonekera nthawi ngati imeneyi. Patoko chipani cha Malawi Congress Party kuli mamembala kumeneko, komanso akuluakulu ena ooneka kuti iwowo ndithu amayima ndi chipani chimenechi nyengo zonse zimene chipani chimenechi chimakhala chikuyenda. Ngati padakali panopa timaona ena mwa akuluakulu kumeneko ngati a Jesse Kabwira, akunkuyu, achina Chithyola Banda, achina Malonde, komanso osayiwala loya uyu Sylvester Ayuba James, mmodzi wa mamemba a chipani cha Malawi Congress Party amene amaoneka kuti ali committed ku chipani chimenechi, ngakhale nthawi zina amazaoneka controversial. Pano nkhani yake ndi imeneyo, amaoneka ndithu kuti chidwi chake chimakhala pa chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Mano awa omangobwera chifukwa choti nyenyedzi amaziwika nthawi imeneyi, amapeza zoti akupereka zifukwa zosadziwika bwinobwino, amapeza zoti achita chipani. Ndimene zimayendera nthawi zambiri. Ndekaya auchizi Mkandawire khala akusunga mawu awo kuti iwo ndekuti sakhala active kumbali ya ndale kapena akhala akudumphira chipani china chake mtsogolo muno, tikhala tikuzoona mmene zingayendere. Ayi, mmene moni mmene nkhani zake zikuyendera, sizotemwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, makamaka pamene tikunena zoona kuti ena mwa adindo ku chipani cha Malawi Congress Party akudumpha moto mu chingalawa chimenechi, pozindikira zonena kuti chipani chimenechi chili kudzuwa. Ngati maganizo alipo, fotokozani comment section, mulemekezanso maganizo anzathu.